Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Гуырдзыстоны биологон лабораторийы ӕвзӕрын кӕны катайдзинад. Ацы актуалон темӕйыл дзырд цыд мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты. Ахуыры ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Мидхъуыддӕгты министр хайад райста Краснодары милицийы ахуыргӕнӕндоны курсантты ардбахӕрды церемонийы. Абхазӕй дыууӕ майданимӕ ирон боксертӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой дунеон турниры. Гуырдзыстоны Лугары номыл биологон лабораторийы архайды тыххӕй дзырд цыд мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты пресс-центры. Уырдӕм хуынд ӕрцыдысты республикӕйы специалисттӕ ӕмӕ радзырдтой лабораторийы диверсион куысты тыххӕй. Пресс-конференцийы уыд нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Паддзахадон информацион комитеты уагъд ӕрцыд пресс-конференци, дзырд Гуырдзыстоны Лугарайы номыл цы биологон лаборатори баконд ӕрцыд ӕмӕ тӕссагдзинад кӕй хӕссы Хуссар Ирыстонӕн, уый тыххӕй. Уырдӕм хуынд ӕрцыдысты Хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ ӕндӕр ведомствоты минӕвӕрттӕ дӕр. Ацы лаборатори Гуырдзыстоны арӕзт ӕрцыд 2011 азы ӕмӕ ис Америчы Иугонд Штаты комкоммӕ дӕлбары. Хъахъхъӕнынады министрады статснымӕрдар Сиукъаты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм лабораторитӕ зӕххыл ис ссӕдзӕй фылдӕр. Фӕлӕ ӕрмӕстдӕр Гуырдзыстоны уын кӕцы ис, уый ӕвзарын кӕны катайдзинад ӕхсӕнадмӕ, уымӕн ӕмӕ иуыл егъаудӕр у. Кӕд ӕмӕ Гуырдзыстоны къухдариуӕгад афтӕ йӕхи вдисы, ома лаборатори ӕргом кусы, уӕддӕр хъуыддаг афтӕ нӕу, уымӕн ӕмӕ объект нымад цӕуы ӕхгӕдыл ӕмӕ йӕ куыст дӕр у сусӕггонд. Почему все это может представлять угрозу для населения Южной Осетии? Конечно, и режим секретности, и вот то, что лаборатория построена с учетом сейсмичной опасности, и она может выдержать, допустим, 9-бальное землетрясение по шкале Рихтера, системы защиты, вот эти, скажем так, несуществующие системы контроля, ну, все это, конечно, хорошо. Но не надо забывать, что присутствует всегда так называемый человеческий фактор. И любой из нас, любой человек может совершить какую-то ошибку, нарушить элементарную какую-то норму инструкции, и это может привести к тому, что за пределы лаборатории могут быть вынесены отравляющие вещества. Лугарӕй лаборатори йӕ куыст кӕны биологон хӕцӕнгарзы фӕдыл ӕмӕ йӕ кой фӕкӕнынц Гуырдзыстоны массон информацийы фӕрӕзтӕ дӕр. 24 азы мыхуыры рацыд ахӕм информаци, зӕгъгӕ дзы 34 адӕймаджы кӕй фӕрынчын Хъырымаг емынӕйӕ. Биологийы кафедрӕйы сӕргълӕг ӕмӕ медико-биологон иртасӕн лабораторийы сӕргълӕууӕг, ӕппӕтдунеон экологион зонӕдты ӕмӕ ӕдасдзинады академийы академик Кокойты Таймураз банысан кодта, Гуырдзыстоны кӕй ис цалдӕр лабораторийы ӕмӕ уым сӕрибарӕй сӕ куыст бӕргӕ кодтаиккой, фӕлӕ объекты куыст у сусӕггонд. Цы информаци раргом вӕййы, уымӕ гӕсгӕ лаборатори иртасынӕдтӕ цӕуы адӕймагыл дӕр ӕмӕ уый ӕмрӕнхъ биологон хӕцӕнгарзыл дӕр. Ууыл дзурӕг сты, цы инфекцион низтӕ рапарахат вӕййынц, уыдонӕй сӕ иу африкайнаг чума кӕй у. Уый аххосӕй Знауыры районы ныццагъдысты хуытӕ ӕмӕ иу азы размӕ та Дзауы. Строительство данной лаборатории оно началось в 2007 году, а завершилось в 2011 году. Вот как раз с этих годов, можно сказать, на территории нашей республики отмечаются вспышки различных заболеваний сельскохозяйственных животных, такие как африканская чума свиней. В этом году мы впервые столкнулись с таким заболеванием, как дерматит крупного рогатого скота. И абсолютно не исключено, что данные заболевания не являются результатом деятельности данных лабораторий. В связи с тем, что есть угроза заноса с территории Грузии на территорию Республики Южная Осетия разного рода заболеваний с сельскохозяйственными животными, с мясомолочной продукцией, на данный момент действует запрет на ввоз мясомолочной продукции и живого скота с территории Грузии. Ноджы ма иу проблемӕ, кӕцы сывзӕрд Синагуры ӕмӕ Карзманы хъӕуты, уый у Мраморный клубы фӕзынд. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Уӕрӕсейы Роспотребнадзор сбӕрӕг кодта ацы зулк лабораторийы куысты фӕрцы сӕрибарӕй ахуыр кӕны бынӕттон уавӕртӕм, уазӕлттӕ дӕр ын тас не сты. Уӕрӕсейы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы минӕвар медицинон службӕйы хистӕры хӕдивӕг Константин Солдатов банысан кодта, ацы лабораторийы куыст кӕй у Женеваг конвенциты ныхмӕ. Зӕгъӕн ис ӕмӕ лабораторийы кӕй кусы биологон хӕцӕнгарз райтынг кӕныныл ӕмӕ ахӕм хӕцӕнгарз та йӕхӕдӕг йӕхи фылдӕр кӕны. Ома Ома чысыл уырынгойтӕ кӕй бирӕ кӕнынц ӕмӕ зиан кӕй хӕссынц адӕймагӕн, куыд йӕ ӕнӕниздзинадӕн, афтӕ хъӕуон хӕдзарадӕн дӕр. Очень важный момент – это испытание лекарственных, возможно, не только лекарственных средств по борьбе с инфекционными заболеваниями, с особо опасными инфекциями на местном населении. Вот. Хотелось бы отметить, что заказчиком создания данных центров является так называемое агентство по уменьшению угрозы из Соединенных Штатов Америки. Очень интересно то, что ранее это агентство называлось Агентство специального оружия. Ну, следует сделать вывод, чем, возможно, занимается эта лаборатория. Вот. На официальном сайте этого агентства специального оружия ранее был его лозунг провозглашен: уменьшение последствий применения оружия массового поражения и, соответственно, разработка методов и оборудования для этого. Вот. Данное агентство работало на территории России согласно обоюдному договору об уничтожении химического оружия. Но, как мы все знаем, данный договор Российская Федерация продлевать отказалась, и, соответственно, законный сбор разведданных на территории России у этого агентства прекратился. Вследствие чего у них остается вот именно этот комплекс лабораторий на территории Грузии. 2016 азӕй фӕстӕмӕ лабораторийы куыстмӕ йӕ хъус дарын райдыдта ӕхсӕнад, уымӕн ӕмӕ иртасы адӕймагӕн тӕссаг низтӕ чи сты, уыдон сӕхи куыд ӕвдисынц, уыдӕттӕ. Журналисттӕ ӕмӕ ӕхсӕнад сӕ ӕнӕразыдзинад ӕвдисынц ацы лабораторийы куысты фӕдыл, уымӕн ӕмӕ комкоммӕдӕр тӕссаг у Хуссар Ирыстоны цӕрджыты ӕнӕниздзинадӕн. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Зулчъы хуызы фӕзынд базиан кодта Синагур ӕмӕ Карзманы хъӕуон хӕдзарадтӕн. Ахӕм уырынгон нӕ республикӕйы территорийыл никуы уыд. Ацы хабар дӕр специалисттӕ бӕттынц Гуырдзыстоны Лугары номыл лабораторийы куыстимӕ. Йӕ фӕзынды ныхмӕ цы мадзӕлттӕ ист цӕуы, уый фӕдыл у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Нӕ республикӕйы территорийыл Синагур ӕмӕ Карзманы хъӕутӕ сентябры мӕйы райдианы фӕзынд ӕмӕ рапарахат афтӕ хуыйнӕг мраморный клуб, кӕцы стыр зиан хӕссы хъӕууон хӕдзарады апджын культурӕтӕн. Абхазы республикӕйы ацы зулк фӕзынд фарон ӕмӕ ныр уыдон Хуссар Ирыстонмӕ ӕрӕрвыстой химикон препараттӕ. Цӕмӕй ацы зулчъы ныхмӕ ӕвӕстиатӕй ист ӕрцӕуой мадзӕлттӕ, уый тыххӕй химикаттӕ аластой Синагур ӕмӕ Карзманмӕ. Хос пырхгӕнгӕ ӕнӕмӕнг у ӕдасдзинады нормӕтӕ сӕххӕст кӕнын дӕр. Что касается опрыскивания вот этими химикатами, то как раз вот тот препарат, который нам прислали, нам, по словам коллег абхазских, он довольно-таки оказывает такой эффект хороший. Важно отметить, население должно само в первую очередь, значит, быть заинтересованным в том, чтобы бороться с данным вредителем. Значит, Ветеринарон ӕмӕ фитосанитарон службӕйы сӕргълӕууӕг Мӕргъиты Алан ма куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ ацы зулчъы ныхмӕ ис бирӕ хуымӕтӕг фӕрӕзтӕ. Уазал рӕстӕджы ноджы ӕнцондӕр у йӕ куынӕг кӕнын уавӕры хӕдзӕрттӕм, хъарм бынӕттӕм, фӕхъӕуы сӕ уидзын ӕмӕ куынӕг кӕнын. Зулк зиан хӕссы хъӕууон хӕдзарадӕн, бахӕры адӕмы ӕркӕнгӕ фӕллой. Куы фӕзӕрдӕхсайд, уӕд ахӕм зулчъы мыггагмӕ уӕд ӕвӕстиатӕй бадзурын хъӕуы ветеринарон ӕмӕ фитосанитарон цӕстдарды службӕмӕ. Подготовленные нами информационные материалы, они в ближайшие дни также будут и разосланы в районы республики, также и мы их будем, значит, вместе, будем раздавать и на территории города Цхинвал. Там подробным образом все расписано и о самом вредителе, и о методах борьбы с ним. И также хотел также отметить, что к нам поступает информация, так же как из города Цхинвал, и из других районов республики, что были обнаружены похожие насекомые с данным видом клопа. Хотел бы сказать, что их очень много подвидов у этого клопа. Вот, и для того, чтобы определить его, его должны изучить специалисты. И просим наших жителей, наших граждан при обнаружении вот насекомых, которые схожи с мраморным клопом, представлять их для изучения либо к нам в службу, в отдел защиты растений, либо в Министерство сельского хозяйства. Ацы зулкъ хауы ӕрдӕгхъӕбӕр базырджын хъӕндилты мыггагмӕ. У игӕрхуыз ӕмӕ хаст ӕрцыд Евразиаг экономикон цӕдисы карантинон объектты номхыгъдмӕ. Кокойты Анжела, Куыдзойты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстонӕй Краснодары Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахуыр кӕны 30 курсанты. Уыдонӕй фондз ахуырмӕ бацыд ацаз. Сӕ ардбахӕрды церемонийы хайад райста мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь. Уый фӕдыл у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Фӕндзӕм октябры мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь хайад райста Краснодары мидхъуыддӕгты министрады университеты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны курсанттӕн ардбахӕрды. Ацы аз Хуссар Ирыстоны уырдӕм ӕрвыст ӕрцыд фондз курсанты. Уыдон ард бахордтой, сӕ службӕйы хӕстӕ цӕсгомджынӕй кӕй ххӕст кӕндзысты, уымӕй. Я был официально приглашен начальником университета генерал-лейтенантом Симоненко Александром Викторовичем. Получил официальное письмо, приглашение, чтобы я посетил и принял участие во время принятия присяги. Ну, надо было обязательно туда поехать и познакомиться с руководством университета, и пообщаться с нашими курсантами. Наниты Игорь арфӕ ракодта фидӕны барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕн ацы цытджын боны тыххӕй ӕмӕ сын бафӕдзӕхста, цӕмӕй сӕхи хорз равдисой ахуыры, сӕ уагахаст иудадзыгдӕр уа бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Краснодары мидхъуыддӕгты министрады университеты ахуыр кӕны 30 курсанты онг. Ис сын ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй сӕ ахуыр ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл цӕуа. Университеты къухдариуӕгад феппӕлыд нӕ курсанттӕй. Приятно то, что руководство университета отзывается очень довольно-таки положительно о наших курсантах. Ну, раньше были замечания, которые сегодня уже не были отмечены в ходе общения с руководством университета. Особенно радует то, что они довольны поведением и успеваемостью первокурсников. Бирӕ ӕрыгон фӕсивӕд ахуыр кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕндӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты дӕр. Уыдонӕй алкӕмӕ дӕр Хуссар Ирыстонӕй ӕрвыст ӕрцыд сӕрмагонд делегаци. Представители были откомандированы в город Волгоград, город Воронеж, Орел, Ростов-на-Дону. Там также прошли принятие присяги первокурсников. Также приятно то, что руководство этих учебных заведений отзывается довольно-таки положительно, положительные отзывы о наших курсантах. Фидӕны барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕм разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы фондз азы ахуыры рӕстӕг. Ӕрыздӕхдзысты цӕттӕ специалисттӕй ӕмӕ сӕ куыст адарддӕр кӕндзысты Республикӕ Хуссар Ирыстоны барадхъахъхъӕнӕг органтӕм. Черкъуты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Ахуырады къабазы кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны институты та ахуыргӕнджытӕн уагъд цӕуынц семинартӕ. Уадзынц сӕ уӕрӕсейаг специалисттӕ. Сӕ фӕстиуӕгӕн ахуыргӕнджытӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн сертификаттӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Гобозты Агуындӕйы репортажы. Россотрудничествойы хъӕппӕрисӕй радон хатт нӕ республикӕмӕ фӕуазӕг сты Уӕрӕсейы адӕмты хӕлардзинады университеты специалисттӕ. Уыдон алы фӕдыздӕхӕнты лекцитӕ уагътой ахуыргӕнджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны институты уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕн. Илья Снегирев у фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты институты хистӕр ахуыргӕнӕг, филологон зонӕдты кандидат. Уый ӕрдзырдта, куыд хъӕуы нырыккон литературӕйы урок ауадзын, уыдӕттыл. Я рассказываю о современной литературе, что можно рассказывать, что нового появилось вообще в литературе и вокруг литературы. Коллеги по своим направлениям читают, в связи, связанные там, с русским языком, связанные с методикой преподавания, с внеклассной работой, как сейчас ее можно проводить, потому что все меняется сейчас, в наше время все меняется очень быстро. Естественно, школа и университет под эти изменения должны подстраиваться. И вот мы делимся своим опытом. А ваши учителя делятся своим опытом, потому что работа здесь, она имеет свою специфику, свои особенности. Мы тоже с интересом слушаем, что и как у них происходит, у вас происходит. Ахуыргӕнджытӕм ма радӕттынц практикон хӕслӕвӕрдтӕ дӕр, кӕцытыл дзырдӕуыдзӕн дыккаг бон диалоджы форматы фӕлгӕтты. Уырыссаг ӕвзаджы специалист Наталья Новоспасская банысан кодта Хуссар Ирыстоны уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты зонындзинӕдты бӕрзонд ӕмвӕзад. Безусловно, нужно говорить о том, что у них очень высокий уровень. Мы были готовы к этому, мы знаем, что русский язык – это второй государственный язык Южной Осетии, но тем не менее уровень квалификации Это мы видим из бесед с преподавателями на наших занятиях, очень высокие. Мы рады возможности пообщаться с ними, поделиться своим опытом, выслушать их, потому что, безусловно, опыт работы в двуязычном государстве, да, он отличается от опыта нашего. Нас очень хорошо принимают, и я надеюсь, что этот опыт будет полезным для преподавателей русского языка тоже. Ахӕм семинартӕ ма уагъд цӕуы Ленингоры районы дӕр. Ахуырты фӕстӕ сын лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн сертификаттӕ. Семинартӕ уагъд цӕуынц иудадзыг. Мӕйы кӕронмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц специалистты дыккаг къордмӕ дӕр. Гобозты Агуындӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Президент хорз лӕвар бакодта сывӕллӕтты библиотекӕйӕн, фӕхъӕздыгдӕр сын кодта сӕ чингуыты фонд. Ног чингуытӕ стыр цымыдисимӕ кӕсынц ахуырдзаутӕ. Библиотекӕйы уыд науцхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Цхинвалы сывӕллӕтты библиотекӕйы чингуыты фонд фӕхъӕздыгдӕр ног литературӕйӕ. Библиотекӕйы тӕрхджытыл аккаг бынаты ссардтой сӕдӕйы онг чиныджы. Се хсӕн ирон, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг авторты фыст чингуытӕ. Кӕцытӕ бирӕбӕрцӕй ӕххуыс сты скъолайы программӕйӕн дӕр. Президенты лӕварӕн ныридӕгӕн саргъ кодтой чысыл чиныгкӕсджытӕ. Я люблю читать сказки, у меня дома много сказок, и мне понравилась эта сказка. Там была девочка, которая мыла котенка, которая учила говорить котенка, но он снова говорил мяу-мяу. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй библиотекӕйӕн лӕвар бахаста президент ӕххуысгӕнӕг Гӕззаты Давид. Уый бузныг загъта библиотекӕйы кусджытӕн сӕ ӕрвылбонон архайд ӕмӕ алы сывӕллонӕн дӕр чиныг бауарзын кӕнын ӕмӕ зонындзинӕдтӕм тырныныл кӕй фӕдӕбон кӕнынц, уый тыххӕй. Есть хорошая фраза «чужих детей не бывает», и на примере вашей работы это можно увидеть и понять на самом деле. В первую очередь хочу я сказать огромное спасибо президенту Южной Осетии Анатолию Ильичу Бибилову. Он дал распоряжение, чтобы срочно книги, которые не хватает в библиотеке, были приобретены и переданы. Поэтому во многом это заслуга президента. Мы всего лишь исполняли его как бы волю, вашу просьбу и необходимость. И для президента вопросы культуры и вопросы образования, они первостепенны. Да, как он говорит, никаких барьеров для изучения для детей быть не должны. Если есть какие-то проблемы, их нужно решать. Поэтому вам огромное спасибо. Просто счастлив видеть таких детей, интересных, интересующихся, любознательных. Это на самом деле редко сегодня, что вроде бы как бы это книги уходят в небытие, но сегодня вот мы видим благодаря вашей работе, что книги все-таки потребляются, люди читают их. Сывӕллӕтты библиотекӕйы кусджытӕн ӕхсызгон у ахӕм стыр лӕвар райсын, уымӕн ӕмӕ сӕ чингуыты фонд бирӕ азты дӕргъы ноггонд не рцыд. Чингуытӕн сӕ фылдӕр сты зӕронд скъуыдтӕ. Сывӕллӕттӕ сӕ кӕсынц зынӕй. Все лето к нам ходит уйма читателей приезжих. У них списки внеклассного чтения. И когда у тебя те задают, она тебе непривлекательная или залатанная, или какая, ты должна все равно взять его и почитать. А так они, и, конечно, их никакой ребенок их не почитает. Они такие серые, непривлекательные, тысячи раз залатанные, тысячи раз обработанные. А когда сейчас дети вот такие книжки видят, красочные книги, да, это совсем другое. Дети есть дети, они глазами любят, глазами. И большое вам спасибо, Индира Ивановна. Библиотекӕйы кусджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой республикӕйы къухдариуӕгадӕн сӕ хъусдард ӕмӕ ӕххуысы тыххӕй. Благодаря участию, благодаря содействию нашего президента, президента нашего государства Анатолия Ильича Бибилова, наша библиотека сегодня получила в дар прекрасные, красочные книги. Дети безмерно рады и безмерно благодарны. И мы надеемся, что дальше тоже мы будем получать иногда вот такой вот дар. Ацы библиотекӕйы иудадзыг дӕр фенӕн ис бирӕ сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ стыр цымыдисимӕ кӕсынц чингуытӕ. Нӕ исӕн къорд кӕсӕн залы цы ахуырдзаутӕ ӕрбаййӕфта, уыдон цин кодтой ног чингуытыл, фӕлдӕхтой сӕ стыр цымыдисимӕ. Уайтагъддӕр сӕ ӕрфӕндыд хӕдзӕрттӕм ахӕссын ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ цы аргъӕуттӕ ӕмӕ уацмыстӕ фӕцыд, уыдон бакӕсын. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ у спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Абхазаг горӕт Пицундайы та уагъд ӕрцыд ӕрвылазон турнир боксӕй. Ерысты хайад райстой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Хуссар Ирыстойнаг боксертӕ дыууӕ майданы рамбылдтой Абхазаг горӕт Пицундайы дунеон турниры. Ерысты хайад райстой 300 ӕвзонг спортсменӕй фылдӕр. Уыдон уыдысты Абхаз, Хуссар Ирыстон, Уӕрӕсе, Хӕххон Карабах, Приднестроваг Молдаваг Республикӕ ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕ. Цхинвалмӕ сыгъзӕрин майданимӕ ӕрыздӕхт Тыбылты Тамерлан. Уый архайдта 64 килограмм уӕзы категорийы. 75 килограмм уӕзы категорийы та бронзӕ майдан рамбылдта Уалыты Алан. Тренер Хаситы Владислав куыд банысан кодта, афтӕмӕй райгондӕй баззад йӕ хъомылгӕнинӕгты архайдӕй. Конкуренция была довольно серьезная, и наши ребята себя показали очень достойно. Который раз уже Тибилов Тамерлан нас радует яркими боями. Он провел три боя. В первом бою он выиграл представителя Москвы. Второй бой из Армении был соперник. И третий в финале был с Урала, с Кургана соперник. Он двукратный победитель первенства России. Но победа была за нами, то есть единогласным решением судей. Также хорошо себя показал Валиев Алан, он стал третьим. В полуфинале он выиграл боксера из Чеченской Республики. А за выход в финал он проиграл спортсмену из Дагестана. Но в общем, выступлением ребят я доволен. Есть ошибки, над которыми будем работать. Хаситы Владислав ма фехъусын кодта, зӕгъгӕ, турниры фӕлгӕтты Хуссар Ирыстон, Абхаз, Луганскы Адӕмон Республикӕ, Хӕххон Карабах ӕмӕ Приднестроваг Молдаваг Республикӕты хсӕн боксы спорты размӕцыды иумиаг архайдыл кӕй бафыстой бадзырд. Хочется отметить, что было подписано соглашение об ассоциации олимпийского бокса среди независимых республик. Здесь обсуждалось взаимодействие о проведении совместных сборов, международных турниров. То есть также мы приглашены были, значит, в Иваново в ноябре, куда мы поедем. И там уже будет создан план, по которому мы будем работать совместно. И хочется отметить это для того, чтобы в дальнейшем наши дети, наши спортсмены смогли уже выступать на европейских и мировых первенствах от республики. Ерысты фӕстӕ ӕвзонг спортсментӕ бузныг загътой паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолийӕн, ерыстӕм ацӕуынӕн сын кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 8. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 8. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 7. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 11. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 22 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 9. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.